Үтүө киэһэннэн быһа эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүүн чааһыттан билсиҥ. Нам улууһун доруобуйа харыстабылын ситимигэр кэлэр 2025 сылга саҥа суруктар турдулар. Сунтаар Күүкэйигэр хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан түөрт квартиралаах дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бүлүү улууһун дэлэгээссийэтэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр тиийэн биир дойдулаахтарын көрсөн гуманитарнай көмөнү оҥордулар. Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура уонна спорт института 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Уус Алдан улууһугар республикатааҕы оҕолорго мини-футбол турнирыгар тыҥааһыннаах киирсии саҕаланна. Якутия атомнай ледоколу үлэҕэ ахсынньы сүүрбэҕис күнүгэр таһаарыахтара. Бу туһунан Росатом судаарыстыбаннай корпорация Арктиканы сайыннарыы боппуруостарыгар анал бэрэстэбиитэлэ Владимир Панов иһитиннэрдэ. Хотугу муора суолунан тиэйии-таһыы ааспыт сылга 36 миллионтан тахса тонна эбит буоллаҕына, быйыл саҥа рекорд 37 миллионтан тахса тоннаҕа тэҥнэстэ. Ханатаха Якутия атомнай ледокол Балтийскай собуокка Росатом сакааһынан таҥыллыбыта судно 222 сыл сэтинньи ыйыттан үлэлиир. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын быраастара Арассыыйаҕа рекорд олохтоотулар. Манна баара-суоҕа 2 чаас 18 мүнүүтэ 2 сөкүүндэ иһигэр 9 исписэлиис сүүсчэ ыарыһахха катаракта эпэрээссийэтин оҥордулар. Быраастар бэлиэтииллэринэн түргэн туттуу эпэрээссийэ хаачыстыбатыгар охсубата. Ыарыһахтар билигин иккис харахтарын эпэрээссийэтигэр бэлэмнэнэллэр. Тустаах тэрээһин үлэһиттэр харах балыыһата эһиил тэриллибитэ 100 сылыгар анаатылар. Доруобуйа харыстабылын ситимигэр кэлэр 2025 сылга турбут саҥа суруктары Нам улууһугар ыытыллыбыт коллегияҕа ырыттылар. Манна инники үлэ былаанын торумнаатылар, ону тэҥэ ааһан эрэр сыл түмүктэрин бастыҥ эмчиттэри чиэстээтилэр. Нюргуяна Романова кэпсиир. Бу күн сыралаах үлэ түмүгэ тахсан доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар үрдүк кылааттарын иһин үрүҥ халааттаах аанньаллары бастыҥ үлэһиттэри чиэстээтилэр. Министр Лена Афанасьева идэлэригэр бэриниилээх туохтан да толлон турбат эмчиттэргэ махтанна. Олортон биирдэстэрэ Анна Сорокоумова 2023 сыллаахха хантараак баттаһан анал байыаннай дьайыы сэриитин толоонугар биир сыл үлэлээн кэлбит. Биһиэхэ онно медсуот баар этэ, быраастаах этибит, икки фельдшер уонна санитардар. Ону бары хардары таарыттан били ротациянан туохха киирэ сылдьыбыппыт. ЛБС, линия боевого соприкосновения. Бастакыттан августтан сразу лесополкаҕа блиндажтан аҕалаабыппыт. Онтон үлэбит онтон саҕаламмыта. Туох медпункт арыйбыппыт. Онно барытын эмиэ саҥаттан тэрийбиппит. Кэллиэгийэҕэ 2024 сыл түмүктэрин ырыттылар, даҕатан эттэххэ, быйыл Нам уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар улахан халаан кэлэн үгүс дьон доруобуйата айгыраабыта. Бу түгэҥҥэ эмчиттэр туора турбатахтара. Саҥа хаҕылынаатын кытта уже тиийэммит уже көмө оҥорон хайаан маломобильнай дьоннор аҕалан бэйэбитигэр балыһабытыгар киллэртээн хайаан үлэ бөҕөнү ыыппыппыт. Паабатык бүтээтин кытта уот аҕаламмыта. Буруо кэмигэр эмиэ биһи күүстээхтик үлэлээммит, били медиктэр хуох идэригэр специалистары ыыталаан күүһүрдэммит, Минздрав көмөтүнэн тугунан иин барыта туох бөртөлүөттэр этэҥҥэ үчүгэйдик көтөннөр барыларга тиэрдэтилээммит этэҥҥэ баһаары эмиэ туораабыппыт. Эмчиттэр иннилэригэр турбут кэллиэгийэ сүрүн боппуруостарынан доруобуйа харыстабылын алын сүһүөх звенотун тупсарыы, ийэ уонна оҕо национальнай бырайыак тосхоллоро, ыарыыны эрдэттэн сэрэтии, каадырынан хааччыллыы тула кэпсэтии буолла. Билигин биһиги быраастарынан хааччыллыбыт республика үрдүнэн ортотунан 78% буолла, онтон орто медицинскэй персоналынан 92 бырыһыаны куоһарда. Биһиги базовай медицинскэй колледжбыт бу тыа сирин чуолаан дьонугар-сэргэтигэр чугаһаан хас да улууска бэйэтин филиалын аста. Кэлиҥҥи филиал Бүлүү куоратыгар аһыллыбыта. Иннэ гынан биһиги ыччаттарбыт дьиэлэриттэн ыраахпакка тэйбэккэ медицинскэй сиэстэрэ, фельдшер үөрэҕин идэтин баһылыыр кыахтаннылар. Маны тэҥэ Георгий Степанов кэлэр 2025 сыл улахан уларытыы сыла буолар диэтэ. Ол курдук доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр саҥа программалар киириэхтэрэ, онуоха медицина тэрилтэлэрэ кадрынан хааччыллыы, үлэ хаачыстыбата уонна оҥорон таһаарыы тупсуохтаах диэн эттэ. Нюргиана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Саха сиригэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ хапытаалынай өрөмүөн пуондатыгар төлөбүр 10% үрдүөҕэ. Бу туһунан республикатааҕы хапытаалынай өрөмүөн пуондатын кылаабынай инженера Петр Эверстов иһитиннэрдэ. Чуолаан элбэх кыбартыыралаах лифта суох таас дьиэҕэ төлөбүр биир квадратный метрэҕэ 11 солкуобай 55 харчыттан 13 солкуобай кэриҥэ үрдүөҕэ. Маны тэҥэ саҥа тарыыпка дьиэ гаастааһына эмиэ учуоттаныаҕа. Төлөбүр үрдээһинэ тутуу матырыйаалын сыаната улааппытынан уонна өрөмүөн үлэтэ ыараабытынан сибээстээх. Сунтаарга дьоҕус нэһилиэктэргэ социальнай эбийиэктэри тутуу тиһигин быспакка сыл ахсын барар. Күн бэҕэһээ Хатаҥҥа спортивнай комплекс үлэҕэ киирбит буоллаҕына, бүгүн Күүкэйгэ хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан түөрт квартиралаах дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Күүкэй аҕыйах нэһилиэнньэлээх дьоҕус нэһилиэк, онон маннык саҥа эбийиэктэр тутуллан үлэҕэ киирэллэрэ сэдэх уонна кэрэхсэнэр түгэн. Бэдэрээтчит Главстройкомплекс тэрилтэтэ быйыл улууска үс эбийиэги тутар бу бастакы дьиэтин түмүктээн үлэҕэ киллэрдэ. Бу дьиэ фундамена ленточный, истиэнэтэ туох шлакоблок 4 сантиметрдаах уонна утеплитель 20 сантиметр. Фасада кассетнай. Түөрт квартиралаах саҥа дьиэ хаһаайыттара кимнээҕий? Нэһилиэнньэни хамсатар күүһүнэн олоҕу-дьаһаҕы оҥорсооччулар эдэр специалистар буолаллар. Онон бу дьиэҕэ кинилэр олоруохтара. Күүкэй нэһилиэгэр олус элбэх специалистар кэлэн үлэлииллэр. Бэл диэтэр Аллайыаха улууһуттан эмиэ бааллар. Дьэ, кини квартиратын киирэн көрүөххэйиҥ. Аллайыаха кыыһа култуура эйгэтигэр уус-уран салайааччыннан үлэлиир Күүкэйи олус сөбүлээн манна олохсуйар санаалаах. Приехала в прошлом году и вот продолжаю работать. Скорее всего, тут останусь. Мне тут нравится жить. Спасибо, что построили этот дом. Олохтоохтор дьиэ оҥоһуутун хаачыстыбатын олус сөбүлээтилэр. Аныгылыы куораттыы моһуоннаах сылаас дьиэҕэ олорон үлэ өссө таһаарыылаах буолуоҕа дииллэр. Мин бэйэм бу оскуолаҕа история уонна обществознание учуутала буолабын. Кэргэним буоллаҕына Николай Игнатьевич физкультура учуутала, иккиэн эдэр специалистарбыт, икки оҕолоохпут. Улууска бу программаннан быйыл барыта үс дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Бу курдук дьон олорор условиятын, хаачыстыбатын тупсарыыга туһуламмыт тосхол ситиһиилээхтик үлэлиир. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Бүлүү улууһуттан баһылык Сергей Винокуров салайааччылаах дэлэгээссийэ анал байыаннай дьиэ буола турар сиригэр тиийэн, биир дойдулаахтарын көрсөн гуманитарнай көмөнү тиэртэ. Сиһилии кэлэр сюжетка. Дэлэгээссийэ Москуба куораттан икки массыынанан айаннаан тустаах тирэх пууҥҥа тиийэн гуманитарнай көмөнү уонна аҕыс матасыыкылы сүөкээн, онно баар уолаттары кытта үлэ хаамыытын билсэн, араас хайысхаларынан тиэрдиллиэхтээх баһыылкалары туттарда. Ол онно сылдьан биһи барытын көрдүбүт, иһиттибит, элбэх уолаттарбытын кытта көрсүһэммит, кэпсэттибит. Оннуттан бииртэн үөрэбит, кинилэр санаалара туох да сүрдээх бөҕөх. Онон настроениялаахтар уолаттар. Уонна кыайыы хаһан хайаан даҕаны биһиэнэ буолуоҕа диэн орох эрэллээхтэр. Ити холобура көрдөрөр урут уруккуттан, былыр-былыргыттан биһиги дойдубут дьоно-сэргэтэ бу бэйэлэрин аҕа дойдуларын көмүскүүллэригэр туох даҕаны сүрдээх, туохтарын даҕаны харыстаабакка, тыыннарын даҕаны ууран туран ити көмүскүүллэрэ бу биһиги дойдубут биир уратыта буолар дии саныыбын. Дэлэгээссийэҕэ уопсайа тоҕус буолан сырыттылар. Көмөнү оҥоруу үлэтэ икки хайысханан ыытылынна. Онтон биирдэстэрэ госпитальга сытар уолаттары көрсүү буолар. Манна Бүлүү улууһун үрдүнэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмөнү оҥорор пуун салайааччыта Мария Томская итиэннэ солбуйааччыта Елена Сивцева үлэлээтилэр. Көмө оҥорор пунктан биһиги уопсайа 750 киилэ тугу баһыылканы оҥорон ыыттыбыт уолаттарбытыгар. Ону биһи Таганрог куоракка дылы барытын онно тиийэммит упаковкалаан хас биирдиилэригэр адресный посылкалары ыыталаатыбыт. Таганрогтан биһиги Москваҕа төттөрү кэлбиппит Елена Яковлевналыын. Онто ол кэлэммит уопсайа түөрт госпитальга сырыттыбыт. Уонна хэттэ уолу кытары оттон бэйэбит көрүстүбүт уонна ирэ-хоро кэпсэттибит. Кинилэргэ туох наадатын, барытын ыйыталаһаммыт, кэпсэтэммит, оттон үчүгэй баайдык көрсүһэммит оҕолор барахсаттар үөрдүлэр ахан. Уонна оттон мантан биһиэхэ сыа бүлүү биэрбит. Продукциятын тиийэммит кинилэргэ биэрдибит. Онтон наһаа үөрдүлэр бэйэлэрин дойдуларыттан аһылык тутаннар. Улууспут дьонун-сэргэтин уонна байыастар дьиэ кэргэттэрэ ыыппыт баһыылкаларын Сергей Винокуров салайааччылаах дэлэгээссийэ уопсайа үс туоннаттан тахса көмөнү илдьэн туттарда. Диана Алексеева, Александра Яковлева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Идэҕэ хардыы республикатааҕы 10 ахсыс эдэр чинчийээччилэр пуорумнара ыытылынна. Конференция аҕыс симпозиумунан барда. Манна медицина, тыа хаһаайыстыбатын, гуманитарнай, техническай наукалара эмиэ киирдилэр. Дьокуускай куорат тыа хаһаайыстыбатын техникумугар 300-тэн тахса эдэр чинчийээччилэр бэйэлэрин проектарын оҥорууларын туруордулар. Санатар буоллахха, быйылгы пуорум биллэр судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Егор Борисов 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананан ыытылынна. Маннык форум баара оҕолорго уопут атастаһарга көмөлөөх уонна бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр, сүбэлэһэллэр, аастаах экспертэртэн, уопуттаах экспертэртэн эбии идея ылаллар, тупсаран биэрэллэр. Ол иһин хайаан даҕаны маннык көрсүһүүлэр наадалар. Кинилэр бу туохтарын, оҥоһуктарын тупсаран, айыннаран, баҕар элбэх даҕаны ахсааннаах оҥорон таһаараллары масштабировать диэбит курдук нууччалыы эттэххэ. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ итинник санаанан салайтаран 25 сыл анараа өттүгэр республикаҕа үтүө дьыала хамсааһын саҕаламмыта. Ол онтон ыла Саха сиригэр үгүс тутуу оҥоһулунна. Бүгүн 25 сыллаах кэрчиги республика дьаһалтатын дьиэтигэр бэлиэтээтилэр. Аан алгыһы түһэрэн Өлөчөй бөһүөлэгэр сып-сырдык эйгэлээх культура киинэ арыллан, эдэрдиин-эмэнниин өрөгөйдүүллэр. Тупсаҕай оҥоһуулаах уораҕай Сахам сирэ 21 үйэҕэ диэн хамсааһын иитинэн силигэ ситтэ. Манна 105 миэстэлээх киэҥ саалалаах кэҥэс библиотека уонна олохтоох дьаһалта үлэлиэхтэрэ, дьону түмэн дьарыктыахтара. Общественнай тэрилтэлэрбит, куруһуоктарбыт дьарыктанар хостонулар уонна нэһилиэкпит оҕото, ыччата бары манна кэлэн сынньаналлар диэммит сүрдээҕин үөрэбит. Мэҥэ Хаҥаластар кырдьык да киэн тутта кэпсииллэрэ элбэх. Үйэ чиэппэрэ анараа өттүгэр үтүө дьыала хамсааһын Мэҥэ сириттэн күөстүү оргуйбута. Оччолорго Улуу Кыайыыга туһаайан 70 социальнай тутууну өрө аспыттара. Норуот хамсааһынын бастакы президент Михаил Николаев өйөөн, ити кэмтэн ыла бөһүөлэктэргэ үлэ өрө тигинээбитэ. Учууталлар, эмчиттэр биирдии ыйдаах хамнастарын, кырдьаҕастар пенсияларын кытта биэрэллэрэ, субуотунньуктаан тиргиллибиттэрэ. Ити ханан баара баар этэ, тахсыбыта. Олору олох ыраах Сабаатан диэн нэһилиэккэ вот, оскуола пенсияда бары туруммуттара. Бу хоту сытар нэһилиэккэ тутуу материал остарыгар ыалынан кэлэ сылдьан тоҕо дара хаптаһын хомуйа-хомуйа тутан саҕалаабыттара. Оннук үөрэн үөрэн-көтөн дохсуннук дьон үлэлээбиттэрэ. Мин ото бэйэм үлэлээбит киһим бастакы халааччыбын. Ону илэ харахпынан көрбүтүм, илэ харахпынан сылдьан дэһэрсибиттим. Вот, уонна оттон правительство кыра көмөтүн үрдээхтик ол үлэ дьоҥҥо чахчы үлэ дьоҥҥо көрөммүт көмөлөммүт ити үлэ үрдээхтэр барбыта. 25 сыл усталаах туоратыгар норуот күүһүнэн 1202 социальнай тутуу оҥоһулунна. Дьоҕус оскуолалар, уһуйааннар, культура, спорт кииннэрэ, уопсай дьиэлэр, тумара туундаралаах хоту сиргэ кытары күн сарсын дьон-сэргэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ мустуоҕа. Верхоянскай улууһугар Баатаҕайга алта квартиралаах икки этээстээх благоустроенный таас дьиэ үлэ киирэр. Онон бу хассын эмиэ онно дьоннор үөрүөхтээхтэр. Ол дьиэҕэ балыыһа үлэһиттэрэ, оскуола образование үлэһиттэрэ уонна биир эдэр специалист дьиэҕэ киириэхтээх. Онтон Кэбээйи улууһун Батамай бөһүөлэгэр культура киинин оҥорон, көҥдөйүн бүтэрэн, эһиил аалай лиэнтэтин кырыйыахтара. Кэлэр сылга 11 миллион диэн киллэриэхтээхтэр. Онно буоллар биһи администрация өттүттэн эмиэ софинансирование, добрые дела улуус өттүттэн Вот, уонна нэһилиэнньэ эти ис-тас үлэтигэр субуотунньуктаан иин көмөлөһөллөр. Холобура, быйыл эмиэ эти эрдэ ПГС кумах тиийбэххэ эрдэ биһи администрация эрдэ кыратык киллэрэммитин көмөлөспүппүт. 2025 сылга Сахам сирэ 21 үйэҕэ хамсааһыҥҥа 300 мөлүйүөн республикаттан тыырыллан, атын да улууска саҥа тутуулар дьэндэйиэхтэрэ. Төрдөн үс квартираны букупайдыахтаахпыт республика араас улуустарыгар. Ньурбаҕа оҕо уһуйаана үлэҕэ киириэҕэ, 35 миэстэлээх Ынахсыкка. Ньурба Үөдэйигэр школа-сад спортивнай залата тутуллан киириэҕэ. Оны таһынан биһиэхэ Өймөкөөҥҥө үчүгэй нэһилиэгэр 60 миэстэлээх оскуола үлэҕэ киириэҕэ. Норуот күүһэ өһүллүбэт, энчирээбэт, дьон-сэргэ көхтөөх үлэтэ ытыктанар. Бүгүн үөрүүлээх быһыыга туруу үлэһиттэри чиэстээтилэр, Ил Дархан грамоталарын, махтал суруктарын туттардылар, эҕэрдэлээтилэр, ис сүрэхтэриттэн махтаннылар. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Саха сиригэр гражданскай авиация 100 сылыгар анаан бүгүн киин куоракка бырааһынтааҕы кэнсиэр буолла. Үбүлүйдээх күнүнэн Саха сирин түүлээх үлэһитэ Фабия Мастранжела салайааччылаах Симфоника Арктика художественнай симфоническай оркестра эҕэрдэлээтэ. Түс сүүстэн тахса классическай музыканы сөбүлээччилэрэ Роберт Шуман бастакы симфониятын Иоганнес Брамс венгерскай үҥкүүтүн астына иһиттилэр. Маны тэҥэ бу күн салгын транспорт үлэһиттэрэ үтүө суобастаах үлэлэрин республика социальнай-экономическай сайдыытыгар кылааттарын иһин бэлиэтэннилэр. Киин куорат национальнай художественнай түмэлигэр мастан уонна туостан оҥоһуктар научнай үлэни альбом-каталогу дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Бу норуот уус-уран оҥоһуктарын түмүгэр үһүс кинигэ буолар. Республика улуустарынан ыытыллыбыт экспедиция түмүгүнэн кинигэ сэттэ сыл устата хомуллан, урут аатырбатах норуот маастардара билиннилэр. Саҥа кинигэҕэ маны сэргэ Саха сирин эрэ буолбакка Арассыыйаны таһынан 13 үйэттэн саҕалаан Арҕаа Европа, Илин Азия маастардарын оҥоһуктара киирдилэр. Оннук каталогтар хайан да тахсыахтаахтар. Тоҕо хана манна бу үйэтитиллэр, бастан туран ааптардар үйэтитиллэр. Оннуттан кэнэҕэски үлэлиир маастардарга бу сирдьит буолар диэн. Онон маннык искусствонан дьарыктанааччыларга, уус-уран үлэнэн дьарыктанааччыларга маннык каталогтар хайаан да наадалар диэн. Онон бу Сылбаналаах уопсайынан бу музей коллектива маннык каталогтарга үйэтитиигэ наһаа күүскэ үлэлииллэр. Биһиги оттон бу устудьуоннуу да сылдьаммыт, кэлин бу айар-тутар үлэбитигэр улаханнык туһанабыт. Чурапчытааҕы судаарыстыбаннай физкультура уонна спорт института 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Манна ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, выпускниктар, араас сылга үлэлээн ааспыт преподавателлэр, үлэһиттэр көрүстүлэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Бу Россияҕа тыа сиригэр соҕотох үрдүк үөрэх кыһата күн бүгүн 2630 выпускнигы көччөх гынан көтүтэн, республикаҕа эрэ буолбакка, Россияҕа спорт сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсэр. Олимп чыпчаалыгар тиийэ суон сураҕырбыт чулуу тустууктары иитэн таһаарбыт спорт туонатыгар физкультура уонна спорт кыһатын төрүттээһин туһунан хорсун санаа оччолорго Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатын директорыгар Михаил Гуляевка ыра санаа эрэ буолан хаалбакка, дьиҥ-чахчы олоххо киллэрэригэр республика бастакы президенэ Михаил Николаев улахан өҥөлөөх. Чахчы даҕаны тыа ыччата үөрэхтэнэригэр, наукаҕа сыстарыгар, физкультура уонна спорт хайысхатыгар элбэх специалистар үүнэн тахсалларыгар институт төһүү күүһүнэн буолар. Институт сылтан сыл сайдан, хабар хайысхата кэҥээн иһэр. Социальнай хайысхалаах бырайыактарга кыттар Россия спорка министиэристибэтин дьаһалынан дойду араас регионнарыгар национальнай көрүҥнэри сайыннарыыга курстары ыытар тренердэри, инструктордары бэлэмниир. Бу институт баар буолан элбэх физическэй наука кандидаттара, профессордара таҕыстылар. Кинилэр элбэх киһи тренер буолан, физкультура учууталлара буоланнар бу оҕону, дьону-сэргэни иитэн, үөрэтэн дьалларыттан үөрэбит. Кэлиҥҥи сылларга студеннар олорор саҥа таас уопсайдарын, энергоцентры тутан үлэҕэ киллэрии, тустуу саалатын хапытаалынай өрөмүөнэ, саҥа техниканан хааччыллыы, онтон да атын материально-техническэй базаны хаҥатыыга үгүс үлэ барда. Учебно-лабораторный корпус перестроек оһолла сылдьар. Манна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич дьаһалынан проектный үлэ бүттэ. Билигин бу үлэ экспертиза баран турар. Ол бүттэҕинтон Москва министиэристибэтэ үбүлүүргэ бэлэм олорор. Ону таһынан биһи орто үөрэхпитигэр уопсай тутуута былааҥҥа бар. Онуттан бу Чурапчы муниципальнай образованиетын кытта бииргэ бассейн тутуохтаахпыт. Бу үөрүүлээх күн институт бастыҥ үлэһиттэригэр үрдүк наҕараадалары, махтал суруктары туттардылар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Онтон оҕолорго республикатааҕы мини-футбол турнирыгар аҕыс хамаанда бастыыр иһин күрэхтэһэр. Тыҥааһыннаах киирсии Уус Алдан улууһугар саҕаланна. Биир идэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Николай Тарскай аатынан спорт дыбарыаһыгар мини-футболга өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир саҕаланна. Күрэхтэһиини Уус Алданнааҕы оҕо спордун оскуолатын уонна Ньурба хамаандалара арыйдылар. Бастакы улахан тымныылар түспүттэрин аахсыбакка, сүүһүнэн көһү уордаах хамаандалар ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Бастакы оонньуулар бүттүлэр. Онно бу билигин икки күн оттон биһиэхэ футбол бырааһынньыгын оҕолорго күрэҕэ ыытылла бүтүөҕэ икки күннэн. Ол курдук, бастакы киирсии хаһан баҕарар тыҥааһыннаах буолар. Оттон футбол хатайсыылаах спорт көрүҥэ буоларынан, кыра иирсээн да тахсыан сөп. Футболга биир сыл дьарыктанабын. Билигин бу кимнээх кытта оонньообутай? Ньурбалары кытта оонньообуппут. Биир гол киллэрдим. Уонна уонна бүттэ. Сөбүлүүр футболиһым Месси. Эдэр тренердээх Ньурба хамаандата төһө даҕаны маҥнайгы эргииргэ хоттордор санааларын түһэрбэттэр. Үчүгэй киирсии ааста. Кыратык моментаах этибит, хаайыах этибит. Сөбүлүүр футболиһы? Сөбүлүүр футболиһым миэхэ Криштиану Роналду. Бу хайдах күүстээх ханна хамаандалар диэхин Уус Алданнар. Хаамы күүстээх хамаандаларда. Биһи. Хана үлэлээн эрэбин. Опыта да кэллибит. Ньурбаттан ыраах. Ата бастык оонньуу бэһэлигэр ахан буолар. Бэйэм да футболистпын, бэйэм күрэхтэһээччим. Оны оҕолор туох диэн хайыахханы буолар бу. Оны хаабатыбыт үсүөттүк. Иди тиийбэтэ. Күүс тиийбэтэ буола. Эниэбит. Ото холобура масынан биэстэҕэ саас барда. Дэ билбэппит. Коля көрдөрүө. Туох да диир кыаҕа. Ата оҕолорум үсүөттэр. Туох талааннаах оҕолор бараларын дьэ кэлбитим. Онон улууспут киинэ икки күн устата оҕолор футболларын дьоро түһүлгэлэрэ буолар. Сүгүрүйээччилэр олохтоох уонна ыалдьыт хамаандаларга тиийэн ыһыытаан-хаһыытаан ыалдьан биэриэҕиҥ. Айаан Молокозин, Петр Огунов, Уус Алдан. Манан киэһээҥҥи таһарын түмүктүүбүн билигин салгыы Сэмсэ тыл рубрика тахсар. Үтүө күн буоллун. Зеленскэйбит Парижка тиийэн Трампы кытта хаартыскаҕа түһэн баран төннөн кэллэ. Хураҕа Макрон нөҥүө бу Трампы көрүһүннэр диэбитин маҥнай ити президент буола илик киһибит, оттон Трампы этэбин ити маҥнай аккаастаабыт, онтон дьэ ылыммыт уонна отучча эрэ мүнүүтэ көрсүбүт. Ол даҕаны оттон пиарга сөп буолуон сөп. Көрсүһүү кэннэ Трамп Украина кэпсэтиигэ бэлэм диэн Твиттергэ суруйбута. Зеленскэй төннөн баран она ону аны көлбөрүтүннэ, аҥардас кумаахыга илии баттааһынынан иирсээн бүппэт гарантията биэриҥ диэн кини суруйда. Ол бука тоннаатаҕа ылыҥ диэн буолуохтааҕа буолуо. Ааспыт нэдиэлэҕэ Зеленскэй администрациятын салайааччыта Ермак диэн киһи Трамп национальнай куттала суох булууга көмөлөһөөччүтүн Майк Уолтс диэн киһини кытта уонна Украина боппуруоһугар спецпосланнигы Кит Келлак диэн киһини кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ вице-президент буолуохтаах Венс эмиэ кыттыбыт. Рейтер суруйарынан Трамп бу сүрүн үс былааннаах эбит Украинаҕа. Келлак былаана судургу, билиҥҥи фронт турар сиринэн киирси тохтуохтаах. Кэнэҕэскигэ киирси буолбатын туһугар Америка гарантия биэриэхтээх уонна эйэлэһии кэннэ оттон күүскэ эриэһэбинэн хааччыйыахтаах. Венс буоллаҕына эмиэ демилитаризованнай зона оҥоруохха диир эбит уонна Украинаны НАТО-ҕа ылбаппыт диэн эрэннэриэххэйиҥ диэн этэр эбит. Гренель буоллаҕына этин үһүс былааннаах киһи автономнай зоналары оҥоруохха эҥин диэн хуруйбут эппит ол ханныга туга ситэ биллибэт. Зеленскэй ээ былаанын үрүҥ пууна НАТО буолар. Көрсүһүүгэ сылдьыбыт Келлактаах Венс Украинаны НАТО-ҕа ылбаппыт диэннэр этэн тураллар. Вик диэн бу Улуу Британия хаһыат сурунаалыгар бастакы сирэйигэр бу кэтэҕин туура түһэн эрэ Зеленскэйи уруһуйдаабыттар. Путин кинини өттүктээн түһэрбит уруһуйга. Хахалы тылбаастаатаххына бу Зеленскэй тирэҕин сүтэрбит диэннэр суруйбуттар. Уопсайынан Украина ити сирин сүтэрэн эрэрин бары билинэн эрэллэр быһылаах. Холобура ити былааннары кэпсээбит Рейтерс төбөтө нууччалыы «План Трампа по Украине становится все более очевидным, НАТО не обсуждается, а территориальные уступки неизбежны» диэн эппиттэр. Эспиэрдэр ити Трамп былааннарын ылынарбытын саарбахтыыллар эбит. Дьиҥэр кинилэр бастаан төбөлөрүгэр НАТО диэн мас киирбит Зеленскэйи сөбүлэһиннэриэх тустаахтар этэ. Аны биһиэхэ ити НАТО-ҕа ылбаппыт диэн чопчу эрэннэриэхтэрин наада. Тас дьыала министрэ Лавров Такер Карлсоҥҥа биэрбит интервьютугар үс условияны эмиэ ааттаан турар. Украина НАТО-ҕа киирбэт, НАТО-ҕа ханнык даҕаны бу НАТО базата Украинаҕа туруоһуохтаах диэн уонна ханнык даҕаны байыаннай үөрэх бу дойдуга ыытыллыахтаах диэн. Өссө өрө бардахпытына саҥа регионнарбытын билиннэриэх тустаахпыт. Ити дьигэр хаарбах оҕус дии саныыбын. Арба өссө санкцияларбыт сороҕун эмит баар уһултарыа этибит. Трамп NBC ханаалга биэрбит интервьютугар иирсээни тохтотуохпун сөп эрэ диэбит. Тохтотуохпун сөп эрэ диэбит. Урут биир суукканнан тохтотуом диир ханаата уларыйбыт. Боппуруоһу бу быһаарар ыараханын дьэ кэмниэ кэнэҕэс өйдөөн эрэр быһыылаах. Хайдах салгыы быһаарсан иһэрбитин көрөн билэн иһиэхпит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.